тыштағы утқан. Ох, пішкен. Пішкен. Айдағыз, әсей, қызым, ашап алайық. Элекке көп біргелешіп, өйлешіп отырайық. Эй, қалақтар ұнытқанмын. Айдағыз, ашап алайық. Бұны қалақтар, берелесей, алмас олым, тәмлігіне етеп, мәлесей. Әсей, хин неме? Аша? Неме болды инде тағы? Қайда кеттің, әсей? Хазина, нишленің, біләң бит хон. Хазина. Әсей, әйде ашап ал әлі. Әсей. Әсей, барығыла һеҙҙең арҡала. Бөтәһен дә йыйып ал. Ниңә көйәләнәһең инде? Мә, тот. Барыһын да тап. Уларҙы юғалтырға ярамай. Эҙлә. Эҙләйем. Етмәй, таштары етмәй, эҙлә. Бир. Ана унда ята. Яҡшылар эҙлә. Өҫтәл аҫтында ҡара.
Күренмәй башка. Ya Allah'ım bir taşı gitmey. İzle. Башка юк. Һаумыһығыҙ! Нуриман ағай! Был юлы берәй нәмә бармы? Вакытым юк, Хәбирә. Берәй һөйләшербез әле. Но, малкай, әйдә. Но. Һау булығыҙ, Нуриман ағай! Әйдә, малкай, әйдә. Әйдә, атла. Нимә язалар? Бер нәмәле. Нисек инде бер нәмәле. Мөһим нимәләр бар икәнен аңлайым инде ул. Артык бер нәмәле. Кызым, üzгөлөнмә улай. Ул бит барыһын да һиҙә. Мәғәфүреңдән дә хат килер. Хаттар яҙып ятырға ваҡыты юҡтыр. Ана бит ниндәй мәшхәр. Бала тураһында күберәк уйла. Яҙға табаһың. Хазина! Кәбирова тием! Нимә? Иртәгә һиңә инеп сығырмын әле. Инеп сыҡ.
Нимә эшләйһең бында? Бер нәмә лә әсәй. Әҙерәк ултырып торам. Тағы ла берәй нәмә уйланыңмы Бер әллә? нәмә лә уйламаным, әсәй. Бар, хәҙер инә. Мин бер кайда ла бармайым. Бер үҙеңде калдырмайым. Шуннан еңеләйттем. Әйе. Әйҙә, ҡыҙым, инәйек. Әйҙә, бында һыуыҡ. Әйҙә, ипләп кенә. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك الرحمن الرحيم آمين لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله آمين Ярай, ҡайтайыҡ. Ултырҙыҡ бит инде. Өйҙә лә эштәр күп. Әйҙәгеҙ. Ҡыҙҙар, картуф бешергәйнем. Ултырып һөйләшеп алайыҡ. Ярай, Ғәйшә, ҡайтайыҡ, рәхмәт. Ултырһағыҙсы. Хәбирә, Гөлйохан, һеҙ ултырығыҙ, исмаһам. Хәҙер. Мин бит һиҙенгән кеүек. Төнө буйы төшөмә бахрам инде. Йылмая, өйгә ҡунаҡтар саҡыра. Ә мин һаман аңлай алмайым. Ул бында нисек килеп эләкте икән тип. Ул бит фронтта булырға тейеш. Ҡараһам, утын ярып йөрөй. Үҙе аппак кейемдә, матур ғына шундай. Утындар ни өсөн тип һорайым. Мунса инеп сыҡҡым килә. Йыуанырға, таҙа булыр өсөн ти. Йылмая ла йылмая. Йылмая ла йылмая. Йылмая ла йылмая. Ярай, Гөлйохан. Илама әле. Бер һиндә генә унда юғалту түгел. Һуғыш һәр ҡайһыбыҙға ҡайғы килтерҙе. Ҡороп ҡалған. Ҡорбандар кәрәк уға. Ҡәһәр һуҡҡыры, һуғыш. Һәр беребеҙгә үҙ ҡайғыһының өлөшөн татырға яҙған. Ә Алла бит ғәҙел.
Бына һиңә иреңдән похоронка килгәс, димәк һин үҙ өлөшөңә төшкән ҡайғыны күрҙең. Һиңә етте тип ышанырға кәрәк. Димәк, улдарың Мирғәлим менән Мирғаяз еңеү менән ҡайтасаҡтар. Алла бирһә. Һеҙ әйткәнсә, ғәҙел генә булһа икән ул, Ғәйшә апай. Бына теге мәлде Ғәйзуллиндарға инде 4-нсе похоронка килтерҙем. Башҡа уларға хат булмаясаҡ. Бөттө. Ә һин нимә? Ваҡытынан алда Мәғәфүреңде ерләп ултыраһың. Оят түгелме һиңә? Шуның өсөн генә ебеп төшәһең. Һинең Мәғәфүреңдән дә килер әле хат. Әсәһе лә әле унан хаттар алғаны юҡ. Нишләп уныҡы булһын ти? Һин нимә һөйләйһең? Никахтары ла булманы уларҙың. Ул тыуыр балаһы тураһында ла бер нәмә лә белмәй. Йәй аҙаҡтарында туй үткәребеҙ тип уйлағайныҡ. Һуғыш башланды. Уйлағандар улар. Әсәй. Ә мин бына бер кемдән дә хат көтмәйем. Ирем дә, атайым да, ҡустым да юҡ минең. Һуғыш мәлендә етем булыу яҡшыраҡ икән. Әле унда фронтта шундай бутҡа ти. Хаттар ғына түгел, кешеләр дә юғалалар. Ә һуңынан табылалар ти. Юҡ, былай бармай. Әгәр дә барыбыҙ ҙа илашып, һыҡтап ултырһаҡ, фашист беҙҙе һис шикһеҙ еңәсәк. Әйҙәгеҙ, яҡшы нәмәләр тураһында һөйләшәйек, ә? Һуғыштан һуң башланасаҡ яңы тормош тураһында. Яҙға һуғыш тамамланасаҡ. Ысын. Ә ниңә яҙҙың? Сөнки төндән һуң гел таң ата, ә ҡыштан һуң яҙ килә. Ә һуғыштан һуң еңеү килер, тыныслыҡ булыр. Мәскәү эргәһендә беҙҙекеләр фашистарҙы ҡыуғандар, ти. Әлегә алыҫҡа уҡ ҡыуып ебәрә алмағандар, ти. Ни тиһәң дә ҡыш бит. Тирә-яҡта көрт. Ярай. Ҡар иреһә, фашистар беҙҙең илдән йүгерешеп ҡасырҙар. Тере ҡалғандар, әлбиттә. Әгәр яҙын еңеү булһа, беҙҙең ирҙәребеҙ йәйен бесәнгә төшөрҙәр. Ниндәй бәхет буласаҡ. Мин Мирғәлим менән Мирғаяздың татыу ғына салғылары менән һелтәүҙәрен күрәм. Бына йәй аҙағында беҙҙә 3 туй буласаҡ. Хазина Мәғәфүргә сығыр, Кәбирова ине Вәлитова булыр. Мирғәлим менән Мирғаязды ла өйләндерербеҙ. Балалар үҫтерерһегеҙ. Тик минең Фуатым ейән-ейәнсәрҙәр күреп ҡыуана алмаясаҡ. Ғәйшә апай, тимәк һеҙгә икегеҙ өсөн дә ҡыуанырға тура киләсәк. Икегеҙ өсөн дә йәшәргә. Миңә лә бит ҡыйын. Ышанығыҙ. Минең бер кемем дә булмаһа ла, миңә бөтә ауыл яҡын кеүек. Һәр берегеҙ өсөн йөрәгем яна. Ҡыш шундай оҙон, яҙ бөтөнләй килмәҫ кеүек. Ә мин ышанам. Мәғәфүр миңә лә, әсәһенә лә яҙмағас,
Тимәге сынлап та унда. Фронтта эштәре хат. Тимәк фашистлар да шул тиклем нык туҡмайҙар. Хат яҙырға ла ваҡыттары юҡ. Әйе. Ә беҙ көтөрбөҙ. Беҙгә бит уның хаттары кәрәкмәй. Үҙе тере ҡайтһа булған. Шулай бит. Аллаға шөкөр килә. Ниңә улай оҙаҡланығыҙ, Нуриман ағай? Тора, туңып бөттөм бит инде. Етмәһә, юрый эшләгән кеүек бияләйҙәремде лә алмағанмын. Йылыныр өсөн йүгереп йөрөргә тура киләсәк миңә. Мин ғайыплымыны? Ҡулымдан килһә, бөгөн үк китер инем әле фронт тигән нәмәләренә. Бынау эштә йөрөгәнсе. Ә нимә? Беҙ ҡарттарға шунда инде урыны. Йәшәйһе йәшәлде. Ҡояшты әйтәм. Ниндәй бит әле бөгөн? Яҙ еҙе сығып китте. No! Хазинаға хат. Бына хазинаға. Вәт чатланасақ. 2 хат хазинаға. Әйттем бит минеға, әйттем. Хаттар һуңлап ҡалыуы бар тип. Хәбир апай? Хәбир апай, ниңә иланыгыҙ? Берәй нәмә булдымы әллә? Юҡ, мин шатлыҡтан ғына иланым, һеңлем. Бәйе, һинең мәғәфүреңдән 2 хат. Тимәк ул тере. Тере хазина. Хаттар яҙғас тере. Әсә!
Ул һәрвакыт йәшәйәсәк, балам. Йәшәйәсәк. Һәрвакыт йәшәйәсәк. Йәшәйәсәк. Ей Аллам. Хаттар янгас. Терре ул. Узак һәрвакыт йәшәйәсәк, балакаем. Гафу итегез мине. Гафу итегез мине. Гафу итегез. Гафу итегез мине. Бына. Өләсәй. Гафу ит мине. Гафу ит мине, өләсәй. Илама. Илама, кызым. Барыһы Алла кушкансы. Һинең балаң да. Димәк, Аллаһы Тәгаләгә шулай кирәк булган. Димәк, яшәсәк бетеребез. Атайың тағыла неме яба? Таңда әле. Ә мин һиңә нисек килеп йөргәнемде, капка төбендә касан сыкканыңды көтөп торганымды бик еш хәтерләйем. Ул мәлдә 1 минут мәңгелек булып тоела торгайны. Ә хәзер
беҙгә һуғыш мәңге дауам итер кеүек тойола. Ләкин был дөрөҫ түгел. Тиҙҙән беҙ еңәсәкбеҙ. Һәм мин ҡайтасаҡмын. Һин мине көт кенә. Яраймы? Ой. Эй! Һин нимә? Ҡурҡма. Беҙҙең барыһы ла яҡшы буласаҡ.